Tito. ¿Qué pasa? Buen día. Buen día. Te he traído al video guy. I brought the video guy. Buen día, buen día. ¿Todo bien? ¿Cómo estás? Bien, ¿y tú? Todo bien. Say hi to the big dog. Muy buenas, chavales. Buenos días, ¿qué tal? ¿Cómo va? ¿Todo bien? ¿Cómo estamos? ¿Todo bien? Bien, tío. ¿Cómo estás? Era una mica d'aire. Sí, lo va. Let's switch bikes. A veure. You get on this y te cagas. No, si no me das de... Gracias. Sí, piu cap Tira a rápido. Buen día, tío, tota la vida. ¿Todo bien? Sí. No va. Bien. Me veo cansado. Vaig fer el piu vermell. Man, this actually might match better with the new kit. Well, not really. Okay, I'll leave him there and we'll see how it looks with the kit on. I feel like that might go pretty good. I think I'll look fast and curious. Hostia, es una buena cosa. No te digo que no, ¿eh? Hey, GG! I got him just for you. No, impossible, bro. What's up? It's been a while. Yeah. How are you? El Maps ahí os agujereáis mucho. Y baja la suspensión, os recupera y cuando recupera os saca la otra banda. Si lo podemos hacer todo recto, lo que pasa es que tenemos que sacrificar la entrada de esta curva. Sí, porque ahí, si te pones ahí, lo verás que está muy hondo, ¿lo has visto? No, ya yo veo como la moto se hunde. Por eso te digo, si podemos empezar a abrir aquí un poco en medio Oh man, is this where you get me talking? I'm saying some shit about Sean or something like that? Might not ride a whole lot today. I want to ride though, but I don't like riding other people's bikes too. You know what I mean? Like I don't feel as comfortable as with my own. I don't have one now, so.
what do you want, bro? I'm not happy. I'm not happy at all. Don't get my freaking air intakes, all right? I'm not happy. His bike's shit, dude. Fucking emotional flower, Dude, aren't his you? bike is shit. It must be the color or something. I don't know. It makes me feel better at least, though. You are making me feel better, to be honest. Venga, va.